Deza a lekol, ena zelev ki depas limit, ki pena manier. Me kifer zot pena manier? Parski zot pena okenn referans. Referans ki ena kiksoz to pa gagn drwa fer. Ena zanfan, pou li, so lakaz, lor sime e lekol, pena okenn diferans. Pou li, tou zafer normal pou li. Mintnan, letan profeser la trouv sa, li fatige ek zanfan la, li. Dikou, li dir, "Be, to pa interese pou aprann, to paran pe pran to par, pe vinn lekol, pe vinn ankoler ar mwa." Profeser la les zanfan la tonbe, rezilta tonbe. Jonathan Evenou, bonzour. Bonzour Jean-Claude Leroy. Mersi det linvite set semenn. Premie Dimans Politik de 2025, ou inpe mo parin. Enn bon rol la. Fier de l'être. Pa sa le parin kot ena, ti bann bate, koze, touye la. Ou'nn bien fet lane? Ah wi, bien fete an fami, trankil. Apre plis ki 1 an edmi, 2 an, bien fatige. Ti bizin, koumadir, tir tou sa stres la. Me kom tout lezane nou fete, me la, ti enn moman inpe pli spesial ki lezot. Vwala, lafami la, enn soutien. Nou partaz bann bon moman. 2 mwa avan ki Son Peter, kouma dir, ariv a Moris, ou ti etone par lanons ki fer eleksion le 10 novam 2024? Tre, tre etone, me anmemtan, se te pa tro non pli. 2019, li ti mete le 7 novam. Donk, pa kone dan ki liv li al get sa. Donk, le 10 novam, li mete sa kout la, ti pe doute, ti dan sa bann lepok la mem. Malgre ki nou ti pe panse ki desam, me ti pe fini prepar terin bien avan, bien, bien avan, ti pe labour terin pou nou kapav, me kanmem, pa tro sirpri la. Linion Moris ti lor de lax, setadir ti ena enn eleksion parsiel la, nimero 10, avek Nina Ramdeni. Nou bizin prezant inpe nou sinpati a Nina ki perdi enn tre pros paran. Ek lot kote, eleksion pe tann dir pe vini, ti ena tou kalite matematik, ti ena ziska avril sa lane la, ankor pe atann mem la. Wi. Me manier eleksion parsiel ti ale, gouvernman ki fek gagn bate ti kone zot pa pou gagne. Nou ti pe gagne sa eleksion parsiel la, sir e sertin, ti pe gagne parski ti pou gagn soutien de tout lezot parti ki pa'nn partisipe. Parski nou fini met nou kandida la, me ti pe doute ki sete enn lefe danons, enn piblisite pou fer krwar ki, me depi les lezot parti konsantre lor la, zot pe al bat terin de lot kote. Alor ke le gros formasion politik pa ti, apar le MSM, sete enn kandida MSM, enn depite MSM. Zot ti pe doute, pa ti pou ena. Akoz zot pa partisipe. Nou, nou partisipe, nou dir, be, poukwa pa? Nou avoy enn dimoun, enn dimoun sir, enn dimoun konpetan, enn dimoun ki ena latet lor zepol, ki ena enn fason de panse, ki ena enn bel lexperyans. E donk, apre, li kadre inpe dan, kouma dir, li kadre inpe dan landrwa, kouma dir, sete enn bonn personalite, mo krwar dir etnikman parlan osi, vwala, etnikman parlan. E kan nou met li laba, nou fer enn gro travay port-a-port, nou fer enn gro travay lor terin, boukou reynion, bann dimoun ti pe dir wi, pena okenn problem pou donn zot zot kandida, me kelke, ti pou ena zis kapav 2 mwa, ti pou asiz dan parlman la, se pa 1 mwa edmi, 1 mwa. Donk, nou ti pou trouve ki ti pe enn gaspiyaz larzan osi. Parski gaspiyaz larzan, nou gagn boukou dan sa 5 dernie lane la, vwar mem 7 dernie lane, boukou gaspiyaz larzan, gaspiyaz fon piblik. Donk, dikou, li bon ki enn kote, pa ena li, nou al dan zeneral, me nou ti pou fer enn bon skor dan sa soz la, dan sa zeneral. Ale, nou al dan zeneral, setadir a enn sertin moman, zot ti pe al tousel, enn bo vandredi, zot fer enn alians avek Reform Party, apel li Linion Reform. Zot ti santi enn zafer ti pe klose la. Lapopilasion pa ankor avek zot. Alor, tou dimoun lor Facebook, lor bann rezo sosio, trwaziem fors, trwaziem fors, trwaziem fors. Exakteman, trwaziem fors. Le problem, se ki si Reform Party ti al enn kote, avek Linion Moris ti al enn kote, sakenn ti pou pran vot avek so kamarad. Dikou, kan fer sa lalians la, be, sete, kouma dir, pran le maximum de vot posib de de kote, met li ansam, e nou gete ki arive. Kan lanons pe fer sa lalians la, Lalians la pas devan mwa dan biro komision elektoral. Bann dimoun ki ti inplike ladan, zot ti la. Mo pa trouv li vini, me zot ti okouran lavey, oubien parey kouma mwa, mo dir, "Ey, enn lot zafer pe arive." Lavey, mo ti gagn news la, me nou ti pe dir, bon, tou kapav sanze a ninport ki moman. Me nou dir ki, poukwa pa? Poukwa pa? Parski ena dimoun ti pe dir, Linion Moris avek Reform Party pe fer enn bon travay. Roshi depi 7 an avek so lekip pe fer enn bon travay. Nou, de nou kote, koumsa avek Linion Pep Morisien, avek Linion Moris, 100%, nou remonte 100%, 100% montan sitwayin depi 2012. Ah, 2012, voilà, sa fer 12 an, pe, 100% sitwayin, Mouvman Patriotik, Grea de Rama Valayden, tou sa la vinn ansam, les Frères Fraternels, les Frères Fraternels, Delcourt, En Avant Maurice, En Avant Maurice, Justice et Paix. Voilà. Me lefe ki fer sa la dernière minute de la dernière seconde, lepiblik pa tro kontan sa. Se vre. Mo panse, Morisien pa'nn tro, kouma dir, pe dir, tro tigit letan. Parski fode pa nou bliye, nou gagn selman 1 mwa edmi kanpagn, pa plis. Non, me zot gagn 4 an pou zot fer li. 4 an mo pe swiv, mo. Ou pe, 4 an ou pe vire, pe ale, enn bo zour pou sesi, pou sela, apre enn vandredi, on s'aime, je t'aime, je m'aime. Il faut dire aussi, de l'autre côté, que l'Alliance du Changement s'est fait à la dernière minute. Enn tipe pli pros ki ou, li fini fer. Parski enn alians pa osi fasil fer sa. Exactement, ena boukou konsiltasion, bizin kone kot sa pou met kandida dan sak sirkonskripsion. Eski nou pe met bon kandida dan sirkonskripsion la? Sa zame nou pou kone. Fode lepep deside, eski dimoun la, li vo lapenn, eski enn dimoun ki lor terin, ki ter ater, ouswa se enn dimoun ki kouma li fini gagn nou vot, li pou ale. E lavantaz avek Linion Reform, nou ti pe esey met maximum dimoun posib ki res dan zot sirkonskripsion. Li pa posib partou, nou bizin avoue li, li pa posib, me nou esey fer li. Nou esey fer li. Et il y a eu des sacrifiés. Mo ankor rapel, mo poz la kestion a Rama Valayden e Roshi Bhadain. Zot ti dir, sakenn ena, nou pou ena 60, aster nou vinn 30-30, e alepok, ti 40-40. Ti bizin eliminn bann 10. Ou pa ti gagn per, ou ti fer parti de sa bann 10 elimine la, eski ou ti pre pou sakrifie ou tiket deza obteni depi bien lontan? Wi. Non, le sakrifis pa poz okenn problem, di moman ki dan lintere di pei. Fode pa oubliye, nou pe al dan enn eleksion, nou kapav pe dir, wi, mo anvi poz kandida. Poz kandida pou al fer kwa? Fode dimoun ena enn lide antet, deza, bliye pos minis, junior minister, PPS, depite, PPS. Ou bizin met antet deza ki ou pou fer dan ou sirkonskripsion. Fode dimoun la, li konn so sirkonskripsion. Ena aster, mo krwar pe al dekouver zot sirkonskripsion la. Mo pa la pou zet labou lor parti ki'nn fek gagne, felisitasion a zot, lepep inn fer le swa, me mo espere ki bann dimoun la, bann depite la, pe travay, e deza ena inn fini koumans travay tou. Donk, tanmie pou zot, parski se sa ki dimoun pe atann. To'nn eli, to montre, pa vinn mont to figir kouma dir ziska pe al fini, erer ki boukou inn fer pandan de deseni, ki mo pa trouv li korek. To'nn gagn mo vot, bien bon. Al ed maximum dimoun problem, kot problem pe vini, ki problem mo ena, pran not, sirtou enn depite. Li pli lib ki lezot la, li. Apart dan mardi dan parlman, ki ena pou li fer ankor? Pena nanye. Merkredi, li kapav dan CAB. Voilà. Citizen Advice Bureau, voilà, se seki mo pe dir. Sa kouma isi, nou ena 60 0, sa, zot kapav servi li. Me kan lopozision, li pa gagn lot, zot ouver enn biro, enn ti biro par la dan. Exactement. Donk, se dan zot lintere resevwar maximum dimoun posib, e pa zis dan biro CAB. Ki anpes zot fer senk sime par zour? Ale, zot bizin repo. Dimans, zot kapav met zot repo. Samdi, dimans, ena fiansay, ena maryaz, ena tou sa bann zafer, ou kone. Moris, sa, nou kone, vandredi, samdi, dimans, bann depite, zot ena enn lavi sosial tre, sa bizin, ena kat, sis maryaz, dan, montre, mo dir li, ant gime, montre figir, apre, sorti, enn lot maryaz, enn fiansay, enn aniverser 100 an, sa osi bizin ale. Exactement. Me li pa anpes zot fer omwin senk, sis sime par zour. Donk, avan lanons des élections, nou anplin ladan. Nou anplin ladan, se ki nou dan Chagos. Kouma nou pran sa? Enn bribe sa, nou fer sa a la va-vit kan nou trouv inpe tou bann kalaz ki pe gagne la, la, la. Ankor enn fwa, se enn bribe. Nou tou kone kouma li fonksione. Se pa enn sirpriz seki nou trouve la. E kouma dan parlman an Angleter, inn dir, inn tret kareman le gouvernman sortan de disgusting government, gouvernman degoutan. Savedir, a lapros zot eleksion, toutswit, Chagos net sorti. Ankor enn fwa, nek pe zwe. Me nou pran lot lexanp. Rivière des Anguilles Dam, 11 an, si pa 13 an, sa dan bidze. Tap latab, pran plezir, riye. Pou mwa, mo apel sa enn foutan anver lepep. Get la, nou pena delo, nou pe santi li. Donk, definitivman, se enn bribe elektoral ki pe montre ankor enn fwa kouma zot fonksione, me Morisien pa'nn tom dan piez la ankor enn fwa. Pandan sa kanpagn elektoral tre kourt, preske enn mwa, hein, nou gagn enn invite inatandi, Misie Moustass. Kouma ou pran li? Eski ou ti enn adept tou le gramatin, ou pe gete kot li, ki li pe dir, kisannla ki inplike, kisannla ou pa? Misie Moustass, mo'nn pran li dan de sans. Premie sans mo'nn pran li, mo'nn dir ki tou seki Morisien ti pe panse, vremem, sa bann zafer la vre. Pa vinn koz AI. Nou tou nou kone, Morisien pa bet, nou konn servi teknolozi, pena nanye AI ladan. AI se artificial intelligence, bann dimoun ki pa kone, lintelizans artifisiel an franse. Donk, pa vinn dir nou AI. Donk, mo dir, etan sa inn eklate, zour apre zour, plizier video pe sorti, mo dir, Linion Reform ena so sans pas kom deziem. Setadir dan le 20 sirkonskripsion, mo vreman panse ki nou ti pou parmi le sis premie. Kat, sink, sis. Nou ti pou parmi le sis premie. Me mo soke ki dan le 20 sirkonskripsion, ena selman de ladan ki nou bann kandida inn form parti de sis premie. Me mo dir, ok. Me mo osi soke par seki mo trouve. Parski kan nou get sa Misie Moustass la, li pe montre nou a ki pwin Moris sal, gangrene. Me kifer konversasion la aret enn bout? Kifer li pa kontigne? Ki ena dan sa bann konversasion apre la? Kan nou al dekouver ki ena enn dimoun, li mem pa enn fonksioner, li ena dosie dan so lame, li ena CV dan so lame. E mwa, seki pli sok mwa, e sa Morisien, mo krwar pa'nn pran sa kont, kouma li kone entel MSM, kouma li kone entel tel parti politik? Se enn kestion ki mo'nn poze la. Li sokan. E kifer mo dir sa? Dan enn bann audio la, nou tann lansien First Lady, li'nn sit non enn garson, mo pa rapel le non, me mo rapel li'nn dir Reform Party. Apre nou tou kone ki mo, ki betiz li'nn dir apre. Me kouma to kone sa garson la Reform Party? Eski ena kiksoz ki nou pa kone, ki Morisien bizin koumans poz lakestion? Kouma to kapav kone mo tel parti politik? Kot bwat garde? Kazern Santral. Pardon. SMF. SMF Tour Floréal. Mo pa pou dir plis ki sa. Mo poz mwa boukou de kestion. E mo espere kom Morisien pou get sa interview la, li pou poz li lakestion, kouma ena dimoun kone to tel parti politik, tel parti politik? Depi kan nou get parti politik? Depi kan nou get kas? Nou tou tande, pa pran maraz. Me kot nou pe ale? Konpetans dimoun kote? Sa fer parti de letnisite de Moris. Tousala, gete, enn premie minis, li verz, dan kote katolik, kreol mem, ena nou bann strat. Mo'nn tann sa, gran kreol, ti kreol, ki enn Ena franko, ena blan melanze, ena metis, egzakteman, ena desandan desklav, ena tousala. Kote mizilman, nou pa pou koze, kote indou, ena, tou kominote ena sa strat la, li natirel, li natirel sa. Ou etone par sa, kan ou fer lapolitik, ki tou sa, se bann ti fakter ki rant an ze a sertin zour d'enn eleksion. Sa montre kifer Moris an aryer. Nou kapav pe devlope, wi, me nou an aryer. Nou aryere dan nou fason panse. Mo pa ti kone kominote enn dimoun, ki longer so seve ete lor so latet, nou dir li fran. Ki kas li ete, tousala, mo pa kas latet ar sa, mwa. Kan enn zanfan al lekol, maternel, primer, segonder, zanfan la divan twa, to enn profeser, to fer to travay. To pa bizin kone ki Bondie li pe priye, kot li al priye, eski li priye, tousala pa konsern nou. Me de la Kan nou pe get tousala, se pa lot pa bizin tel zafer, tel sesi, tel sela, me sa montre ki fer Moris, zame, ki apel zame, nou pou avanse. Parski, get o nivo bann lorea, ki fer personn pa retourne? Parski ena enn problem o nivo travay, parski fode to apartenir a enn parti politik, pou to kapav, koumadir, fofile. Me Lalians di Sanzman dir li sanze. 64-0, 60-0, wi. Plis depite de Rodrig, fer nou 64 kont 2. De la inn fini kone ki zot rol. Pe vinn bat bate, pe vinn koz, pe dir ki sa ki nek rapor state of economy. Donk, pa pran son kwa se la. 64-0. Non, me zot ena ase, zot ena zis sink kestion par seans, se tre limite. Kat kestion Adrien Duval e enn kestion, la fameuse PNQ a Joe Lesjongard. Ben, mo espere kan kestion pou vini lor CEB, mo gete ki Joe Lesjongard pou dir. Kan bann la pou eklat tou, an gro, mo gete kouma li pou reazir dan parlman. Se CEB kot inn fer 5 milion, fode pa nou bliye. Ti ena enn fet a 5 milion CEB inn fer. Ki zot inn manze koumsa? Pa kone. Bon, ben, nou swete ki zot gagn bon apeti se zour. Lot eleman ki vini, lie a misie Moustass, se sa banisman de trwa zour de bann rezo sosio. Eski sa a ete enn move desizion priz par le chef du gouvernement? Tre move desizion. Ena dimoun pe mazinn zis pe koz bann dimoun ki pe chat, ki pe servi, koumadir, pou kapav telefonn fami. Me nou pa mazinn zis sa. Fode pa nou bliye ki ena dimoun, li bizin rezo sosio pou li kapav travay. Ena dimoun ki servi rezo sosio pou li vann so bann prodwi, ki li pe organiz so travay, ou bani rezo sosio koumsa, du jour au lendemain. E lor la, Tania Diolle dir ou koumsa, li'nn santi le terrain glise. Apartir de sa, Madam Tania Diolle, avek tou le respe ki mo ena pou ou, le terrain inn glise apartir Covid 2020. Pa apartir banisman rezo sosio. Ena dimoun pe dir akoz sa ki bann la inn ankoler. Non, nou ti deza ankoler depi bien avan bann skandal, bann meurtre a repetision, bann skandal a repetision. Inn aste pos cash, inn aste zafer Grand Bassin, et cetera. Tousala, se enn amalgam. Morisien inn dir, be ase. Komie tan nou pou ale koumsa? Enough is enough. Me pourtan, le gouvernman, lansien gouvernman, inn gagn so kantite vot, 600 000. Sokan. Tre sokan. E li fer per. Li fer per ki zot inn gagn 27,8%, donk nou kont li 28%. Donk zot inn perdi selman 9 a 10% de zot dernie eleksion. Donk, sa montre ki ena dimoun, pe inport seki pe arive, seki inn promet li la, la, travay pou mwa, to pou gagn sa. Savedir krim, skandal, tou bann seki nou tande misie Moustass, sa pa fer sertin dimoun nanye. Savedir ena dimoun, li pena okenn diserneman. Savedir li, mo pran enn lexanp footballistikman parlan. So lekip football, so parti politik, mem zafer, kouma de ledwa so lame. Se mem zafer pou li. E sa, li fer per. Savedir, akoz li Liverpool, li Manchester United, li Arsenal, li lot, pena okenn problem. Mo pou siport twa, mwa. Touye, bate, krim, kokin, MIC, MIC, le fameux MIC, kot inn donn dimoun ki pa ti ena konpagni, inn ouver konpagni de Covid, inn tap 2, 3 milion. Mwa osi, mo ti kapav ouver enn konpagni, mwa osi. Li sokan. Fason lesoz pe pase, nou respekte sa bann dimoun la, me zot fason de panse, li pa tro sok mwa non pli. Mwa ki fer port-a-port antie Moris, mo tap boukou laport, e fason nou fer port-a-port, e sa dimoun fer laport, li pa parey. Koze 10, 15, 30 minit. E la, ou al dekouver, ena dimoun, ena enn fason de panse. Mo poz mwa lakestion, komie lane Moris pou ale koumsa? Mo espere bann zenn ki pe vini, mo esey konvink bann zenn, li dir mwa, akoz mwa pa, mo mama, tel parti tradisionel, mo swiv parey, mo dir li, be to pena enn fason de panse pou twa, analize, non. Mo paran sa, mo sa. Mo dir li, ok. Kouma dir, non, Moris, dilo swiv kanal oubien kanal swiv dilo. Voilà. Lot eleman osi, kelke zour avan eleksion, enn kriz leve tou le aswar, laport ferme, sirtou kan inn fer le transfer bann biltin vot, bann bwat materyel ki pou servi. La, nou gagn enn espes kriz partou, ena Semin Grenier, ena Triolet. Mo pa kone si nou gagn isi, me kot mwa nou gagne. Nou gagne nimero 4, lekol Ciprel la. Samem, enn espes kriz aswar, lapopilasion, lot la pe dir pe kokin vot, alor ki se te vreman pa ti ena nanye. Se te pa enn sikoz, nou bizin konpran bien. Se enn lakrint, enn lakrint. Wi, wi, enn lakrint. Enn lakrint ki bann la kokin eleksion. Kan ou get le nomb de personn ki pran zot prop plim, inn al vote, be ou fini kone ki zot pe al vote. Sete swa Linion Reform, swa sanzman. Wi, mo'nn remark sa, wi. Me kan ou trouv sa, dir, fini gagn batem, bon, Rama, fini, yo, sa, fini gagn batem, sa. Non. Vot la, li ti kapav Linion Reform, mwa, ti kapav Linion Sanzman. Donk, nou pa pou kone. Me nou fini kone seki ena plim la, inposib li pe al vot Lalians Lepep. Me kan mo get seki inn pase la, la, sa pa etonn mwa. Fode pa nou oubliye, biltin nimero 1 inn trouv dan bwat nimero 19. Kouma sa inn al laba? Mo redir, ena biltin trouve dan lanatir. Ena dimoun ankor touzour pe dir se fos sa, inn invante sa. Mo pans pa li fos. Inposib enn biltin fini dan lanatir koumsa. Si vremem biltin fini dan lanatir, bizin sanksionn bann dimoun ki inn inprime sa zour la. Parski aparaman portab pa gagn drwa avek zot, kamera partou, se enn plas bien sele, bien ferme, se otman sekirize, savedir ninport kisannla pa kapav rantre. Donk, kouma sa bann erer la inn arive? Poz pa mal de kestion. Donk, eleksion pase, le 10, sa se fe dans un extrême calme. Tou bann lider koze, zot sa. E le landime, kas bwat. Alor, kouma ou viv sa, sa kas bwat la? Be, kas bwat la, ti pe viv sa avek enn latant. Mwa, dan mo latet, mo ti panse ti pou ena omwin set a wit eli dan Lalians Linion Reform. Non, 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 kote ou ti ete la, kouma ou viv li, ou mem? Be, mo'nn viv li avek enn gran efervesans. Premie fwa mo pe viv sa, anfin, mo'nn viv li bien avan, me pa parey, antan ki enn manm biro politik enn parti, mo'nn rant dan counting, dimoun pe atann, pe atann avek inpasians, kisannla ki'nn gagn lezeleksion, kisannla ki'nn gagn pli boukou vot, e lafason ti pe ale, nou pe trouve ki... Tre dousman, tre dousman. Ti pe ale ki nou pe santi. Mem non pe vini dan, Exactement. Yo trenn ou zorey, ou atann sa trwa non isi la. Exactement. Lot lasal fini. Donk, ver 14 er par la, le Premie Minis, dan so bann reaksion avek le manm de lapres, li dir ki li fini gagn bate, li personelman, ek so lalians. Se la premie fwa dan Moris ki mwa mo viv sa. Enn Premie Minis, toultan ziska la dernie minit. Mo pa trouv Navin Ramgoolam a la dernie minit dan nimero 10, 2 er dimatin, li dir nou gagn bate. Se la premie fwa ki enn Premie Minis aksepte la defet osi vit. Counting la pe koumanse. Ki ou reaksion par rapor a sa? Be, li pa kapav trouv li drol limem. Seki to'nn fer le sink dernie zane, li'nn reflekte le zour de zeleksion. To bizin santi li. Eski li inn dir li fotif? Me fotif a ki pwin? Kisannla ki'nn toler tousala? Kisannla ki'nn toler tou sa bann problem la? Kifer li'nn tolere? Kestion ki nou kapav poze, kifer li'nn tolere? Kifer li'nn aksepte? Ena pa mal de kestion ki nou kapav poze, me nou pena okenn prev. Kifer li'nn aksepte tou sa bann skandal la, kouma dir nanye ete? Li inn fer lanket lor Nogida Sawmynaden, li'nn dir pena nanye, tou bon. Be, mo espere lapolis pou fer so lanket la, la. Biensir, Navin Ramgoolam inn fini dir pa pou ena okenn politik de vanzans. Ena dimoun pe arete, ena dimoun pe pey zot kosion. Mwa, mintnan, zis ferme, li pa servi nanye, rann nou larzan. Rann Morisien so larzan. Me kan voler kokin kot ou, Jonathan, li kokin enn mont, li kokin ou portab, li gagn lamann, li gagn fine, fini, pa pou gagn ou portab, pa pou gagn mont. Wi, mo dakor. Me sannla pa parey, sannla. Se larzan piblik. Ena prev. Rama Stanley inn fini dir, gouverner Labank Moris, kas Silver Bank, li pa pou gagne. Se zafer ki bliye sa. Met dan lezoubliyet. Me kouma nou kapav... Se laksion de vol, parski le kad de lalwa la, le kad de lalwa pa dir ou ranbours lemont, ranbours seki ve, ena enn bout, fine not exceeding tan montan, imprisonment, lalwa osi pa permet le ziz de dir ou retourn le 1 milion dolar ou 2 milion dolar ou gagn pran. Seki pli sok mwa, mo pa pou sit non labank la. Ena enn labank ki pran kas, li dir li pou kapav pey so bann anplwaye. Enn labank ki fer, mo krwar tou dimoun pou kone ki labank mo pe koze, ki fer 10.9 miliar profi an 9 mwa. Kouma li kapav dir li pena kas pey so bann anplwaye? E zot inn pran kas. Lotel inn pran kas. Pa dir mwa zot pena kas pou peye. Mo trouv li sokan. Ki deal inn pase, mo pa kone. Sa nou pa pou kone. Parey kouma deal Agalega, inn garde sekre. Mo espere Navin Ram, mo espere sa gouvernman la al deter sa. Montre nou Agalega ki'nn arive. Eski inn vande sa? Inn done sa? Ki ete sa? Bizin kone tousala. Mo kone ena boukou kiksoz pe tann sa gouvernman la, me pou bizin deter sa bann zafer la, pa tarde, li bizin sa lane la mem. Bann la pe donn 100 zour, mwa mo donn lane la, nou les zot okip tou zot bann zafer. Nou kapav konpran ke le Premie Minis okipe parski dan kelke zour, pou ena le diskour program, li pe, li pe pran so, kouma nou apel sa, so program ki li'nn prezante, ek met li an mo. Mintnan, si pou fer, pa pou fer, nou kapav, nou vot lot kote la prosenn fwa, sa mem nou kapav fer. Li pa binding enn manifes elektoral. Ou'nn prezant enn, li pa binding a enn serten moman. Li binding kan ou vinn o gouvernman, me la ki pou fer avek tou bann 80 propozision Linion Reform? Non, rien ditou. Ou pa kapav fer nanye la. Tou deor. Nou'nn aksepte verdik lepep. Mo espere program gouvernman, mo panse li pou enn program realis. Li bizin enn program realis, enn program ki reflekte Repiblik de Moris, kot nou met bann zenn an avan. Deza, minis ledikasion finn fini koumanse avek enn gro reform. E mo espere Rivière des Anguilles Dam pou vinn enn realite. Nou pe koz problem delo. De Rivière des Anguilles Dam si ti la, ou pa pou dir ti pou gagn problem delo Moris. Me Rivière des Anguilles, tou kone, Rivière des Anguilles Dam pa ranze di zour o landime. Ena inpe lane deryer la. Me ena boukou lane pe koz. Ena boukou lane pe koz sa, plis ki 11 an. Mo rapel tre bien, plis ki 11 an. Plis ki 20 an pe koz sa. Plis ki 20 an, me li vinn dan bidze, apartir 2011, ki bann la pe koze, pe koze. Me kan tou bann la pe tap latab, pe fer koumadir, pe pran plezir avek sa, li rann dimoun ankoler. Fode pa nou bliye, sa gouvernman ki fek perdi eleksion la, pa bliye ki Kailesh Jagutpal ti dir dan parlman. E li'nn dir sa koumadir nanye ete. Mister Speaker, sir, only 10 deaths. E li'nn dir sa koumadir avek enn lezerte. Savedir 10 mor. E lopozision dir, hein? Li'nn kriye enn tigit. Fode pa oubliye seki nou viv dan sa dernie 5 an dan sa parlman la. Pe inport ki ou lapey lafin di mwa. Pe inport kot sa ou reste. Nou ti santi enn stres lor Morisien. Nou pa dir ki stres la inn ale toutswit. Me kan ou get premie fwa ou trouv dimoun inn soulaze ki enn gouvernman inn perdi lezeleksion. Donk sa diskour program la, li tre atandi par lepep e nou swete zot kapav met li an plas. Mintnan, pou ena enn problem, eski ena kas pou kapav realiz tousala? Wi, ena kas. Be, il y a des millions de Chagos. Reste à voir. Ou bien dir, enn bann premie reform ki inn gagne dan lepei, se o nivo ledikasion. Bann premie zour mem la. Ena bann rankont miltinivo ke le minis inn fer, inn anons de trwa reform. Premie reform, portab. Alor, pou dan le sekter ledikasion, kouma bann zanfan pe fer la? Zot inn aksepte sa? Parski mo'nn tande ti pou kit sa dan biro rekter, aster pe met dan sak, me a ma konesans, depi toultan ti dan sak mem portab. Donk, sa a ete di pou ne pa et fe. Le problem ladan, sa zafer portab la, li pe vinn enn zafer, koumadir, nou pe zwe lakour lekol, foutbol, volebol, basketbol, portab pe vinn enn problem. Kifer enn problem? Ena TikTok. Ou kapav trouv sertin zelev pe fer TikTok dan lakour a ninport ki moman. Biensir, li dan rekreasion, swa dan enn break, ki pa normal. Portab, se enn zouti kot nou bizin servi li a bon esian. Or, kan nou pe gete, lazenes pe servi li enn lot fason. Eski portab pe bes performans zelev? Larepons se wi. Kifer wi? Enn zanfan, li pe mazine kisannla li pou avoy mesaz, ki li pou al fer, ki bon video lor YouTube li pou al gete, etsetera, etsetera. Li tro konsantre lor la. Lazenes kapav ankoler, se dan zot lintere. Mo dir bann zelev touletan, e mo panse tou bann profeser dir zot bann zelev touletan, portab la ena enn ler pou servi li. Sirtou bann zenn, ena enn ler pou servi li. E lefe ki bani li, ena kolez inn fini koumans bani li, mo trouv li enn bon zafer. Mintnan, ena kolez pe ramas li, kouma li rant devan, kouma zanfan la pe ariv devan laport, met dan enn bwat, kol enn stickers par deryer, kot ena so nom inprime lor bann ti stickers an rektang la, bien kole. A lasorti 14h30, Sak zanfan pran so nom so portab, pran so portab, li pa met lame dan bwat la, se bann la ki donn li. Mintnan, pou evit enn kafouyaz, mo panse kan le minis pa ankor tir le kominike kouma pou fer sa bien, ena kolez li fini pran inisiativ pou fer li. Kolez, nou trouve dan televizion, bann la pe met li dan enn, enn gro bwat, sak klas. Vwala, sak klas so bwat pou li, tan zelev ena tan portab, met enn tik, nou ale koumsa, nou bizin ramase. Pou mwa, se enn bon zafer dan lintere. Eski li pou amelior rezilta? Wi. Mo pa dir li pou amelior rezilta la konpletman, me pou ena enn ameliorasion, parski zanfan la bizin konsantre. Mintnan, mo ena enn mesaz bann paran lakaz. Be, pran portab la avek to zanfan, ziska ki li fini fer devwar. Fer devwar, portab akote, ena enn mank de konsantrasion. Kopinn pe avoy mesaz, ki li pe fer, ki li pa pe fer. Exakteman. Dife, e la, mo ena enn mesaz. Non, me se enn tre de set zenerasion la. Nou, enn sertenn zenerasion, bon, zot pou lor Facebook, zot pe, zot enn zenerasion, zot lor portab, zot pe get enn fim, zot multitask e zot abriti osi. Ou abriti dan zot lemond, me zot dan zot lemond, zot, se etonan kan mo trouv mo bann ti zanfan, mo bann zanfan, kamarad mo zanfan, zot multitask ki nou zame, nou, nou bizin enn bwat ouver, enn bwat ferme. Tandis ki zot, zot ena 40 bwat ouver e travay la fer. Travay la kapav pe fer, me kan nou pe gete, li pa reflekte larealite ditou. Ena enn mank de konsantrasion. D'ou larezon, ou tann sertin dimoun pe gagn problem dan travay. Parski ena bann zenn ki viv dan zenerasion la, ki gagn plas travay, be, repros ki li pe gagne, to tro lor portab, travay. To tro lor sesi, travay. To ena enn travay pou to fer, to pa kapav lor portab. Enn bankie, par exanp, lor lakes, me so portab pe soz, li pe met lantre, olie ou met 10 000, ou al met 100 000 sa bout la, be ou pou gagn problem. E to va verifie lor kamera ki ou trouve ki ou lor portab. Definitivman, li enn fot profesionel. Donk, se bann fot profesionel ki pe arive zordi, ou trouv dimoun lor portab, mem lopital, mo trouv li. Lopital, dimoun pe soufer deor, ou trouv dokter lopital, li pe lot, li pe text, et cetera. Pasian deor. Pa tou, fode pa nou exazere, ena fer li. Ou al met lake kart didantite, enn dimoun, lipie lor enn, so de lipie lor enn sez, li pe telefone, koumsa maryaz so tifi. E pa so ler pou to koz sa. To koz sa apre ler travay. Non, me sa touzour existe dan lemond di travay a Moris. Deziem reform anonse kelke zour avan lane, enn zafer ki ou ti pe demande, aboli le fame NCE. L'Extended Programme. Ti'nn ariv ler. Posib ena dimoun pa ekout emision lor radio ase souvan. Kan sa Extended Programme la inn koumanse zanvie 2018, nou ti fini dekouver ena enn problem. Problem la se, nou donn enn syllabus, zanfan la, ou dir li koumsa, anferme dan enn sal de klas, apar dir ti pe fer PE, me se te pa gran soz. Donn li tou size. Se te enn proze, kouma dir, pe teste, fer proze pilot, pou bann zanfan la. Apre 2 an, nou tir sa, nou met sa. Kan ti fek koumanse, donn zot tou size. Sians, design, matematik, angle, franse, ICT. Zanfan la pa konn li, ou donn li tousala. Ah, li pa bon. Ale, ok, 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 ok. Nou resanze. Me konbien tan pou ale koumsa? Ou san, ou pe pran zanfan dimoun pou ki ete? Kobay? Se seki zot inn fer. Nou pa kobay, nou. Kan ou pa fer bann bon konsiltasion, telman ou advisor pa bon, ou bizin transfer enn avoy li MPA, mwa pou sit le nom de la personne. E laba si li fane, pa li gagn zafer ar sindika, li ferm laport ar sindika, li pou met seki li pe dir li. Me sa bann dimoun ki ti otour de sa Extended Programme la, zot pa'nn trouve zot, se la kot Lil Moris poz problem. Politik pe rant dan zafer edikasion. Ledikasion, li bizin pou tou dimoun. E kan inn tir sa Extended Programme, inn met le Foundation, nou'nn get le program. Nou'nn ekout le diskour di minis an kestion, Dokter Mahen Gungapersad, tre motive. Mo bizin dir li. Mo pa le pran par Lalians di Sanzman. Mo pa le pran par gouvernman. Me nou bizin aksepte. Nou bizin realis. Lapersonn li motive e an lespas 3 semenn, 1 mwa, inn met enn zafer an plas. Li'nn apel tou stakeholders, seki lansien gouvernman pa'nn fer. Wi, li dir li'nn resevwar. E tan sindikalis lor radio, ah bon? Non, pa'nn resevwar mwa. twa non, twa non. Ena pe dir, ah, inn resevwar, pa kone ki rol li ti pe rode li. Se pa ti pe rod enn bout dan, apre eleksion. Sa isi ena. Inn konsilte zot tou, inn met enn program realis an plas. Eski le program pou fonksione? Mo panse wi, me okenn program pa parfe. Enn obzektif, e Mahend Gungapersad dir, le combat de la drogue passe par l'éducation. Konbat groses zivenil par ledikasion. Eski sa va et reisi? Parski mo'nn poz lakestion ledikasion sexiel, larepons a ete vag. Le konba dan ladrog, kan ou trouv bann zoke, 8 an, 9 an, pe gagn, sepa 1500, 2000 roupi par zour. Pourkwa sa zanfan la pou al aprann pou gagn sertifika? Li zer lamone deza la. Se seki nou apel lekonomi paralel Lil Moris, ladrog. Il est vrai, ladrog poz enn problem, me gouvernman sanzman inn dir li pou sanze. E pa dir mwa, zot Sa pa anpese, toulezour mo pe trouv pe arete, etranze pe vini, bann la pe vini, me bann la toulezour pe vini, sa. Pou enn dimoun amenn ladrog, li bizin ena plizier milion. Konbien Morisien ena plizier milion? Kifer to aret seki anba la, to pa aret seki lao la? Pa dir mwa zot pa kone kisannla ki amene. Nou bizin pa fer politik ipokrit. Swa nou get sa zenerasion la, swa nou mor. Zanfan 15 an pe bwar metadonn. Tou dimoun inn tande sa, soke. Zoke pa manke. Dan boukou kolez ena zoke, sirtou bann kolez garson. Lekol primer, bann garson ankor enn fwa. Eski bann tifi fer li? Mo panse tre, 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 tre pe. E bann garson fer li. Wi. Me eski nou kapav konbat ladrog par ledikasion? Mo panse wi. E la, mo pas enn mesaz o minis an kestion. Met sa program sport, etid ki mo pe atann la, parski mo tann li pe koz lamizik souvan. Mo tann li pe koz sport souvan. Linn fini zwenn minis sport, Misie Deven Nagalingum. Linn fini zwenn plizier personn. Mo espere li zwenn minis DTIC, Dokter Avinash Ramtohul, ki mo'nn gagn lokazion zwenn mem plato, avek ki mo'nn esanze pandan omwin 45 minit dan enn deba, pe avan lezeleksion. Mo espere pou ena boukou d'informatik, li dir Moris aryere informatikman parlan. Zisteman, met linformatik dan lekol, kote teknolozi, kouma pou ansegne, kot mo pe rod vini la, kan nou met tou sa la, sa zanfan la pou dir, be, mo santi mwa konserne. Konbien sa bann zanfan la, zot kapav rod akademik. Donn zot enn lagitar, enn batri, pli bon ki zot pena. Zour nou met enn vre program sport, etid, mizik, etid. Setadir, letid la bizin la. To bizin konn lir, ekrir, konte. Pena sortir de la. Le model amerikin, li interesan. Wi. Finlande osi. Zanfan la bizin sorti gagnan. Bizin sorti gagnan. Tou zanfan bizin sorti gagnan. Pena sortir de la. Sport, kan nou get bann dimoun ki fer sport etid, se bann fami eze, nou pou dir li. Wi. Mo pa dir ki pena bann fami eze, me kan ou gete sport etid, golf. Le golf, se enn sport ki pe demokratize, hein, pou trouv dimoun. Me se elitis osi, sa sport etid. Kan ou get bann dimoun ki gagn sa. Li pou bizin get li dan enn lot fason. Ena enn lasiz de ledikasion ki pe vini an avril. Ki sa lasiz la, sa, tou dimoun, mo panse, pa mo panse, mo sir serten li pe travay. Li pe travay lor la. Me si nou pena enn vre program, nou pa pou al lwin. Le pei dan enn faz, dan enn pant desandant. Kapav nou pa pe realize. Li bon, nou ena bann zenes ki pe gagn lorea, ki pe gagn bon rezilta. Ferrari pe rant par Plaisance, tousala. Bizin ena kote sport la. Kifer nou fer Moris vinn enn pei kot ena sertin dimoun vinn antrene kot nou? Kifer nou bizin antrene ayer? Kifer nou pa vinn enn pei kot le sport, kot nou pe respir le sport, kouma Langleter respir le football? E zot pa ankor gagn Lakoup di Mond isi. Ou kapav respir football la, me ou pa gagn Koup di Mond la. An 66, dernie fwa li gagn li. 66. Lezane ont pase, nou preske a 70 an. Ale, nou met, non, 60 an. 60 an pankor gagn Koup di Mond. Ben, e toultan parmi le favori. Li demann enn striktir, enn travay a fer. Me bizin osi bann paran les bann zanfan. Petet ou dan lazenerasion, mwa, mo ti pe zwe foutbol lor koltar avek enn savat, savat de dwa. Ale, mo pa dir sa mark la, savat de dwa, nou ti pe zwe foutbol. Enn loto pase, ou ti kapav fer enn match, 5 vire, 10 fini, enn loto pankor pase. Kapav fer sa lor larout zordi? Pa kapav. Pa pou kapav fer sa. Zisteman, d'ou larezon ki fer bizin investi plis. Nou pa kapav ena enn minister spor ki get zis koumadir kan ena Jeux des Îles, Jeux d'Afrique, la isi pena bel soutien. Nou tou kone pa'nn gagn gran soutien. Nou ena enn dimoun ki gagn enn meday olinpik, Bruno Julie. Kot li ete zordi? Plis enn gagn paralinpik. Bizin sa osi dan lepanie, sa osi bizin met sa dan lepanie aster. Nou bizin get le de kote. Me trouve ke Deven Nagalingum, li anvi fer le fame intercollege, vini dan ki formil, nou pa kone. Bizin fer li. Me fode pa ki intercollege la inpakte lor nou travay syllabus. Nou bizin get li. Me kouma ti fer dan lepase? Pandan 40, pandan 30 an, mwa, mo'nn fer parti lekip du Collège de la Confiance, depi Fomin ziska Jupiter. 6 an, 6 an mo lor la. Mo ti lor Stad Rose-Hill. E mo'nn grandi avek bann sanpion, bann sanpion de lepok. Li bizin enn program bien ekilibre. Eski Moris pre a sa? Se lakestion ki mo poz mwa. Eski bann paran pre pou sa? Mo panse wi. Sertin paran bizin dakor. Li pa normal, dan klas PE, ena pe fer devwar leson. Ki pou mwa, mo pran li kouma enn mank de respe anver sa profeser PE la. Ena tier plan, mo malad. Ena tier plan, mo ena las. Fode pa nou dir bann koze koumsa. Nou bizin fer spor. Lespor permet enn dimoun tir stres. Lamizik, tir enn dimoun tir stres. Me si nou pou fer enn period mizik par semenn, period mizik par semenn, li pa sifizan. Li bizin vinn enn zafer kot zanfan la sorti gagnan. Me zisteman, dan sa second core ki ena la, bann expresion artistik, performing arts, lamizik, sink period, si mo konte enn period par zour. Ena bann size pe fer enn par semenn, ena bann size pe fer de par semenn. Li, a mon avi, li pa ekilibre. Kifer pe donn boukou dinportans lor lar, lor, mo trouv inpe lespor avek health and, sipa ki zafer, de period. Nou, alepok, dan Collège La Confiance, mo krwar mo ti ena kat period spor par semenn, kat period. E parfwa kole. Lindi, kouma mo rantre, de period spor. Tou le lindi pandan 2 an. Pou bizin, nou pe get sa an term de syllabus. Nou trouv enn solision. Mintnan, ler lekol, li enn limit, li tre limite. Li 6 er tan. 6 er tan lor 5 zour. Eski ler lekol pou sanze avek sa lasiz de ledikasion la? Mo pa kone. Eski bann paran pre pou sa? Parski apre ena leson. Ena leson, se sa le problem de Zanfan pe rant 6 er, mo trouv bann zanfan lor motosiklet. Se sa le problem de Lil Moris. Nou pe konsantre zis lor akademik. Pena devlopman integral ki ena enn vre mankman. Kan nou trouv aletranze, ena pe kit pos dantis, pe kit inzenier pou kapav fer de lamizik. Moris, se linvers. Se nou fason de panse ki fer nou, kouma dir, ayo lamizik, ayo spor, pa interesan. Wi, parski kan nou gete ena enn Status of Artist Act, nanye pankor fer. Bann definision pa pler a lakominote, e nou konn tre bien, nou kapav sit Joël Correct pa dakor avek sa bann performer, sipa technician. Kouma, kisannla ki pou deside si ou enn performer, kisannla ki deside ki ou enn, se enn sel dimoun dan lemond pou kapav deside ki ou pa fer? Ankor enn fwa, avan lezeleksion, Linion Moris ti resevwar bann artis dan zot biro, ti koze. Be, si vreman sa gouvernman la anvi fer bien, li pou bizin pran sa bann artis la asize. Kouma Dokter Gungapersad inn fer li, linn apel zot tou Liniversite Moris, enn gran plas, asize, pran laparol, koze. Me kan nou gete, se bann gro latet ki koze. Eskiz mwa, Jonathan. Mo trouv direkter lekol Père Laval, pa lwin kot ou. Mo trouv le direkter de IVTB. Bon, sa, ce sont les aléas du direct, nou va koz inpe for. Mo'nn trouv direkter HRDC koze. Se bann releke, be dan lasal, ena bann tipti kolez ki perform, hein. Mo pa dir zot gagn 100 poursan, parey kouma Queen Elizabeth inn gagne, me se zot bann dimoun ki fer. Wi. Pa se bann policy makers. Wi. Me inn ariv ler pou get sa bann zanfan la osi. Sa bann zanfan la ena osi enn linportans. Nou pa kapav fer enn diskour ki pa reflekte zot realite. Ou bizin fer enn diskour ki reflekte larealite de tou lemond. D'où larezon ki fer nou bizin get tou sa la. Kan nou pou get sa ki bien kote spor, Kolez Père Laval ladan. Nou ladan ki fer, parski nou bann zelev bon ladan. Me kote akademik, nou enn tigit mwin bon. D'où larezon ki fer, bizin met enn program spor etid pou fer zot rant ladan e sorti gagnan. Kote lamizik, nou tre, tre bon osi. Donk, nou bizin get tou sa la, me le policy makers, li, get tou. Pa kapav get zis enn kategori, nou pa get lot. Sa lelit la, li res lelit mem li. Nou pa kapav fer nanye, nou bizin elit pou kapav roul lepei, bann zenerasion dan lezane avenir ale mem. Me si spor pe al mor, be nou pena, non, pei la pa pou avanse. Mizik pe al mor, pei pa pou avanse, nou bizin tou sa la. Si ou dir mwa plizier lamizik, mo pa dakor avek. Ou bizin pa dakor ar mwa, mo pa dakor avek mwa, parski le nombre de nouveaux artistes ki nou gagne lane dernier, c'est étonnant. Et la qualité aussi. Wi. Nou bizin kontign donn zot gou pou kapav fer li. Bizin kontign donn bann zenn gou pou kapav vinn artis, vinn bann bon mizisien, bann bon sportif. E dan lezot domenn osi, ena domenn ki nou pa pe rantre. Li sagrinan. Me nou anferme. Nou bizin devlope. Nou ranferm noumem. Se bien ki ou pe koz ledikasion, gagn rezilta ASC, 72 poursan e kelke pousier, sif la ankor pe desann. Kan e larezon? Nou, si rezilta pe tonbe, ena boukou fakter deryer. Se sa, mo pe dir, pou nou os rezilta, inn ariv ler pou ki ena enn disiplinn a tou le nivo. Li pa vinn selman lor lekol. Li vinn osi par de paran alamezon. Eski nou sistem inn fini? Mo panse an parti, wi. Nou dan enn sistem pirman akademik. Nou pe get zis Cambridge. Inn deza tande, nou bizin get bann lezot examination center. Me kan nou get kalite de rezilta, li kapav 72 poursan pase. Konbien zelev inn gagn distinksion, konbien zelev inn gagn kredi, konbien zelev inn gagn pas, konbien zelev pe eswe? Kifer bann zelev pe eswe otan? Eski ledikasion inn vinn tro gratwit? Nou kapav poz nou enn kestion. Nou ena for linpresion ki depi ki gagn liv kado, depi ki pe pey lexame pou bann zelev, rezilta la inn choute ankor plis. Setadir, zanfan la, li pa konn lavaler. Kan paran ti pe pey lexame, kan transpor nou paran ti pe peye, zanfan la ti pe santi li. Zordi, ou trouv zanfan vinn lekol zordi, me lindi, ou kapav trouv li vinn lekol dan 2 semenn. Me si pena enn swivi avek zanfan la, definitivman, rezilta pou tonbe. Profeser la, zelev pa la. Ena zelev ki pas zot letan absan, nou telefone, parfwa nou pa gagn paran, ena enn problem de disiplinn a tou le nivo. E sa, li inpakte definitivman le rezilta. E ledikasion an a fer mansion o nivo di respe. Alor, zisteman, ladisiplinn. Ki'nn arive dan lagar? Zelev pe lager mari, alor ke lepei, apre le 10, apre le 11, ale nou dir le 12 novam, eleksion, tou inn tonbe, tou bann petar, tou defile fini. Ti enn presion de bien-être, presion de lager la rekoumanse ankor la. Lager. Ronpwin GRP, pe tir kouto, pe aras seve. Ki pe arive? Nepli ena disiplinn a tou le nivo. Nepli ena manier, nepli kapav koze. Non, kapav koze, tou dimoun dir kapav koze. Zordi, ou fer enn aksidan, nepli kapav koze. Swa dimoun la aksepte tor, lot la pe roul brik. Kan nou tande aswar motosiklet pe pase, pe fer tapaz, loto pe tronpe 2 er dimatin, pa kapav dormi, e dimoun pe fer son avek zot motosiklet, pe modifie tiyo lesapman, ki pe koz problem, polision sonor. Akan le sanksion? Konbien dimoun roule san elmet? Mo trouv li toulezour. Ah, par isi la, sa se roule san elmet, san zile. San zile, li grav. Grav, terib. Lagar Lenor, pou vinn a sa bann zelev la, mo trouve ki bann zanfan ena bann drwa, bien bon, fode pa bat zanfan, fode pa fatig bann zanfan, met presion lor zot. Me eski bann zanfan la konn zot drwa zot? Non. Deza alekol, ena zelev ki depas limit, ki pena manier. Me kifer zot pena manier? Parski zot pena okenn referans. Referans ki ena kiksoz to pa gagn drwa fer. Ena zanfan pou li, so lakaz, lor sime e lekol, pena okenn diferans. Pou li, tou zafer normal pou li. Mintnan, etan profeser la, tousa, li fatige ek zanfan la, li. Dikou, li dir, "Be, to pa interese pou aprann, to paran pe pran to par, pe vinn lekol, pe vinn ankoler ar mwa." Profeser les zanfan la tonbe, rezilta tonbe. Donk, c'est une chaîne ki koumans lakaz. Wi, lakaz. Depi le berceau. Wi, pena okenn lord. Me kouma nou ranvers sa? Kot sa nou koumanse? Me lakaz. Nou koumans lakaz. Ena paran, lakaz, se travay profeser, hein? Ena pa profeser, nou la pou ansegne. Il est vrai, nou koz ek bann zanfan, me nou pa kapav fer tou. Profeser, nou pa sikolog, nou pa sikiat, nou pa dokter. Me zot bizin fer tousala. Nou bizin fer tousala. Se enn presion siplemanter lor nou latet. Plis enn syllabus. Plis enn syllabus, nou pa kapav fer tou. Ena enn limit dan nou travay. Dot reform ki'nn anonse, e ase vit, hein. Pou le moman, bann profeser pa tro bizin sa PGCE la pou ansegne, me zot oblize swiv kour la, pou zot gagn. Pena enn blokaz. Wi. Donk, c'est une bonne chose pour le moment. C'est une grave erreur de l'ancien gouvernement. Ou pa kapav di zour o landime, ou nek inpoz PGCE, e bann lekol inn retrouv zot an otaz. E deza dan lapres, nou ti lir li an 2023. Zanfan pe, nou dir li fran, kolez la fini ferme, Mauritius College, kote fi, bann tifi inn gagn papie lexame matematik devan zot, lexame NCE, plore. De trimes pena profeser. Me kisannla ki'nn rod sa? Se lansien gouvernman. Savedir, mo o pouvwar, mo fer seki mo anvi. Kouma ou kapav pran enn desizion koumsa di zour o landime? E zordi, sorry, mo'nn al Liniversite Moris, mo'nn get sertin lecturer, mo tre ankoler. Se zot ki deryer la, sa zafer extended program la. Zordi, inn vinn foundation program, zot inn vinn refer enn sante. Me se zot ki linstigater, zot ki'nn donn lide met tousala. E zordi, pe vinn refer enn sante. Mo pa servi enn lot mo. Mo dir li refer enn sante, mo parl zantiman. Ena ladan, sorry, zot fer mwa ankoler, mo get zot. Se zot ki'nn aksepte sa extended program la. Zordi pe vinn deklar, ah, il n'y avait pas ça, maintenant il y a ça. Ou kone profeser ti pe anvi adopte enn program an limem. Ena dimoun fason koze dan kwat, pena manier koze. Ena kolez, nou dir li fran, pa ti anvi pran zelev extended program. Vwala laverite. Pe debarase bann zelev extended program dan sertin kolez prive e konfesionel. Ena enn dimoun, so nom koumans par let D. Misie D, ki dir tel rekter, tel rektris, to oblize pran de klas extended de 20, 25 elev. Ou kone ki ou pe koze la? Se enn swisid. Kan ou fer koumsa, kolez Leta bizin pran sink, 10, kan pa bon, avoy sa laba. Setadir, sa bann zanfan extended la, ti pe debarase. Donk, Dokter Gungapersad dir li, li pa pou aksepte sa, li. Anou get tou zanfan parey. Ena sertin problem inn arive, mo krwar, sertin sindikalis inn voice out, kouma nou dir. Se ki kan gagn rezilta PSAC, bann zanfan inn gagn mem rezilta, me selman zot inn gagn bann kolez diferan. Sertin pe dir, wi, be, bizin fer enn komision danket. Kouma ou dan ledikasion, kouma ou fer sa? Parski si ou dir mwa ou gagn A plis oubien A, ala se tan pwin. Setadir, si gagn de zanfan gagn A plis, me kan ou fer, kan ou get bann sif la, kapav ena 1 pwin, kapav ena 5 pwin, kapav ena 8 pwin, 8 pwin osi, alor. Kouma zot pe get sa? Premierman, enn kolez, se enn batiman. Non, enn batiman. Non, kolez la, ou avoy Wi. paran la enn fey, ki kolez anvi ale? Li finn met enn tik li. Star, dan enn star school, de kolez landrwa. Mo pe konpran ou kestion la. Apre, anba, note of choice, anba, dir, ena met tou. Bon, mo anvi mo zanfan kolez, sipa ki zafer. Ek ena bann paran, inn swazir trwa. Apre, note of option, zot pa anvi zot zanfan al dan tou sa bann ti zafer la. Sa osi, bann paran osi, ena zot responsabilite, alor. Paran la, li pe anvi so zanfan al enn kolez, kot bann lezot zanfan ena rezilta ki so zanfan ena. Le problem, se ki li pa gagn mem rezilta. Li pa posib met tou zanfan ki gagn meyer rezilta ansam. Mintnan, li vinn dan lamantalite. Morisien, nou trouve ki nou fini abitie avek sa. Tel kolez, li pran zis meyer zelev. Tel kolez, li pran zis bann zelev ki ena bann mwin bon rezilta. Me si enn kolez, li pran inikman bann zelev ki ena mwin bon rezilta e pe demann nou rann bann kont, li konplike. Parski mwin bon rezilta, se zanfan la tarde pou gagn konpran. Donk, dikou, le minis dir paran la bizin aksepte kolez ki'nn donn so zanfan. Kolez ki'nn donn so zanfan. Dikou, be, li poz pa mal de kestion. Eski nou bizin retourn sistem ranking? Sa pe trot dan so latet. Li pa'nn dir li pou fer li. Sistem ranking, nou ti fini kone. 100 premie plas, Royal, Royal Port Louis, Royal Curepipe, Queen Elizabeth, Dokter Maurice Curé, Lorette de Quatre Bornes, Collège du Saint-Esprit, li ti ale kouma Sainte-Marie, Saint-Joseph, li ale mem. TLSSS, TLSSS, TLSSS. Eski le sistem ranking, li pou regle sa problem la? Fode ena enn vre sistem ranking deryer. Me mintnan la, lamixite dan le kolez, mo sanble li lor enn bann proze di minis. Nou trouve avek bann akademi, tou dimoun ti pe gagn per dan Queen Elizabeth College, me bann garson pa gagn nanye. Dan John Kennedy, pa'nn tro boukou. Me ena pli boukou koup aster laba ki bann zanfan, se parey alepok Saint Andrews, ke Saint Andrews, garson, tifi, bon. Ena boukou ki marye ant zot, zot ti dan mem kolez. Y a pas eu de gros problèmes. Pa'nn gagn infirmier, pa'nn gagn nanye laba. Eski lamixite dan lezekol nou kontigne, olie ki ou al garson, tifi, lot kote, nou refer li? Non, kan ariv dan lakademi, ou rekoumanse, mo dir, inn separ zot pandan le, kouma dir, lezane piber, apre remet zot ansam o nivo akademi. Non, lamixite, li pa poz problem. Lamixite, okontrer, li kapav ed bann garson mie konn bann tifi, bann tifi mie konn bann garson. Biensir, bizin ena respe. Mo panse ki ena enn edikasion ki bizin fer deryer, kot, kouma dir, pou zot montre zot ki get sa garson la kouma to frer. Get sa tifi la kouma to ser, ou kouma enn kouzinn, ou kouma enn vwazinn ki to kone. Bizin ena respe. Nou la dan lekol mix, wi, il est vrai, bann zenn, pou ena bann kiksoz ki pou pase. Me li pa enn problem, sa mixite la. Le problem vinn kouma nou pe edik zot depi anba, dan primer instans, sa. Apre, nou dir, nou met garson, nou met fi. Ena kolez pa pou rod vinn mix, nou kone sa. Wi, wi. Mo pa pou sit le non. Ena kolez zame pou aksepte vinn mix. Me kouma se fait-il, ena kolez, inn sorti garson, inn vinn mix? Sa pe fonksionn bien. Parski kan zot rant dan liniversite, se mix. Se mix. Kan zot rant dan plas travay. Vwala. Parski bizin zer patron, bann atansion, se enn lot, le monde du travail, c'est un autre monde, sa. Se enn lot mond. Kan to bizin pa maman, papa, lekol, pe asiz dan lekol, avek so bann kamarad. Non, se enn mantalite ki nou bizin adopte. Ena paran pa pe trouv sa problem ki so zanfan al dan lekol mix. Se a lekol asim responsabilite ki tou pe pas bien dan lekol la. Ok. Ki pena bann kiksoz anormal ki arive. Ena personel ansegnan, non ansegnan ki la. Dan enn klas, zanfan la avek ou dan enn klas, ou pe fer ou travay, tou bizin pas bien. Kan dan rekreasion, dan break, tou bizin pas bien. Donk, pa pou kapav ena sa bann problem la. Le 4 mai 2025, c'est élection municipale. Attendue depuis beaucoup d'années, annoncée et renvoyée. Ou de la course? Tou depann seki le parti va fer. Non, mo pa kontan repons la. Sa, se sel repons. Eski ou interese si Dev Sunnasree vinn dir, mo bizin twa, mo pa kone ki ward parti, dan nimero 8, Ward 7. Ale, mo bizin twa dan ward 7 kouma kandida. Wi. Signe an plas. Sa repons la ki mo anvi. Wi, wi. Tou le parti desid, sa se lot kote. Pa kasiet deryer bann la. Pena problem, wi, mo partisipe. Dimoun fini konn mwa aster. Dimoun inn konn mwa parski fode pa oubliye, eleksion zeneral, nou bizin mars dan sirkonskripsion an antie. Ki boukou. Konbien ward sa, hein? Se de ward? Wi. Non, wi, non. Enn ward, sakenn okip enn ward. Non, la sirkonskripsion nimero 4, konbien ward? Mo kone la Terre Rouge ladan ki an deor de Port-Louis. Wi. Konbien ward? Wit an tou, wit. Wit ward, non, pa posib. Sirkonskripsion nimero 4, ena wit ward. Non, mo panse nou pe get Port-Louis. Port-Louis. Non, mwa kestion, sirkonskripsion nimero 4, konbien ward ena? De? Bon, wi. Ah, bizin kone, bizin fer inpe homework. Parski kapav ena enn redekoupaz osi. Parski nou tande. Mo pans pa nou fer enn redekoupaz mintnan, li tro short notice. Non, parski lalwa pe vini. Short notice, local government. Nou kone, le minis Mootee pe travay la. Ki ou pe atann de sa bann amannman pe dir? Bon, nou kone ki ena enn amannman pou ki bloke, setadir arete pas bill, enn sinp mazorite pas enn bill, ranvway eleksion pou 2 an. Mo krwar pe bloke parey kouma eleksion zeneral. Ki ou ti a voulu trouve dan sa proze de lwa? Be, ki nou fer li, ki les bann minisipalite enn tipe plis indepandan. Sof ki minisipalite, so rol, se te gete ziska prezan ramas salte, sanz lalimier. Enn tipe fet adrwat, enn tipe fet agos. Pa gran soz, me kan mo tande lor radio ki ena minisipalite bizin plizier milion pou roule par lane, be, mo poz mwa lakestion. Gouvernman bizin donn zot kas, les zot roule. Kifer, koumadir, bizin blok zot? Donk, bizin aret les zot, fode pa blok zot. Donn zot enn sertenn liberte, zot kapav fer le travay. Fer le travay. Pa kapav blok enn minisipalite koumsa. Parski ena bann devlopman, pa mal de devlopman ki bizin fer. Ena drin ki bizin fer, boukou de drin. E nou kone kot bann drin la bizin fer. Me drin la, li ant la NDU ek la minisipalite, ena sertin drin dan sertin sime. Se ou responsabilite antan ki meri, me dan lot parti, se bizin koordone avek la NDU. Vwala, bizin asize, koze. Se sa ki manke, an fin de kont, la. Enn mank de koordinasion. Enn mank de koordinasion, parski li pena drwa tous. Si ou pran enn drin dan sime kot ou abite, sa lot bout parti ki NDU, ou pa kapav tous sa, hein. Zisteman, bizin enn koordinasion kelkepar. Parski kan ena enn problem drin ki bann la pe souleve, be, bizin fer travay la. Si, koumadir, sakenn pou rant dan, sakenn pou dir, "Non, ah, sa pou twa, sa pa pou mwa, mo pa pou fer travay la parski mo pa ankor pre pou fer travay, li pa tou lor plan." Parey mwa dan rezidans Lakir, ena enn depite, avan li sanz sirkonskripsion, inn oze dir bann abitan kot Pont Marjolin, Lakir, kot delo monte kouver lakaz. Grav, grav, terib. Inn dir koumsa, dan 2 an, sa pou pas dan komite. Savedir, an gro, vot mwa, prosin manda, to sir to pe gagn, sa bizin arete. Me tou bann polis, dan enn kanpagn elektoral, se le sel dialog, vot mwa, mo pou donn twa sa, vot mwa, sa ki... Sof... Quel est le rôle de l'électeur dans tout ça? Setadir, kan fini, li pran so bwat, li met lor, li zet lor larout. Apre, li fini. Sa zafer fer fos promes la, bizin arete. Non, li pa enn fos promes. Bizin rann kont. Mo kapav akiz ou, ou fer mwa enn fos promes, ou met devan laport, dir, "Vot Linion Reform, nou sesi, nou ena 80 reform." Sa dimoun la kapav dir, "Misie Jonathan vinn kot mwa, li fer, li koz manti." Mo krwar dan so 80 reform, me zero pa pe arive. Parski pa dan gouvernman, ou koz mwa manti. Sa osi li existe, sa. Me se le choix du peuple. Le pep inn swazir. Ah, non, tourn mwa lot kote la, le choix du peuple. Le pep inn swazir, me eski ti pou fer li? Wi, ti pou fer li. Ti ena 56 mezir Linion Moris e 80 mezir de Reform Party. Met tousala ansam, ti vinn enn zoli program. Donk, nanye pa ti pou anpes nou fer le travay. Mwa, seki mo pa kontan, ena kareman pe mank de respe o sitwayin. Kan ou pe dir, gard, dan 2 an sa pas dan komite, ou bizin pran seki mank dimoun. Nou bizin kone kot nou pe ale, ki nou pe fer. Tousala, nou bizin pran an konsiderasion. Nou a kelke mwa de du premier budget de l'Alliance du Changement. Ça va aller très, très vite. Ou swete gagn bann rankont avek Ashok Subron, ki paret inpe bien ankre mintnan dan nimero 4, pou prezant inpe bann proze, bann zafer ki kapav fer le pli vit posib. Si ou ena lintansion zwenn li, met de trwa ti zafer dan so zorey. Mo ti a voudre zwenn li, malgre ki nou pa dan mem kote, me li form parti sirkonskripsion nimero 4. Donk, mo ti a voudre, wi, zwenn li pou dir li pa mal de soz. Se bann propozision, hein, bann propozision konkre. Annabelle osi, hein. Annabelle, Ludovic Kazerne, mo interese pou zwenn le trwa, pou kapav koz avek zot. Sakenn lerla pou aport zot prop kontribision, di sertenn fason, pou kapav fer bann amandman, sirtou ki Ashok Subron, li tom dan minister Sekirite Sosial, ena pa mal de soz ki Pa mal de dosie ki bizin met lord. Pa mal de dosie bizin met lord. Parski bann dosie ki nou trouve an dezord, pe anba, de la, zot fer dosie pe perdi. Sa sokan, sokan. Mwa, mo pa soke. Sokan, degoutan. Apre nou dir, ena dosie dimoun perdi. Me sa, se minister Sekirite Sosial. Eski lopital se deroul parey? Je ne sais pas. Bizin parey. Pena okenn prev, je ne sais pas. Ben, mo espere non. Mo espere non. Kel lasolision la? Kel lasolision a sa? Parski linformatizasion, sa dat pa d'aujourd'hui. Plis de 30 an. Sa depan, me touzour bizin, kan ou al dan minister, bann-la bizin papie, bizin dosie, pena elektronik, ah wi, zot pe ranpli enn form, me kan file la ale, ena fotokopi sesi, fotokopi sela, papie la pou touzour existe. Bizin informatiz le tou. E se la kot le minis du TIC rant an ze. Bizin informatiz le sistem. Me eski nou ena server pou gard sa kantite dosie la? Wi, bizin ena. Zot bizin fer lefor neseser pou gard tou sa dosie la. Gard dan cloud. Mwa, nou pe servi enn sistem informatik, mo pa exper dan informatik. Me nou kone dan gouvernman, zot pa tro, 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 tro cloud, parski si enn zour boug la nek ferm so laboutik, avek tou bann dokiman, dokiman, dokiman. Non. Bizin enn backup, bizin enn backup kelkepar ki garde, ki asir enn sekirite. Bizin enn backup ki la pou kapav fer le travay. Se enn zafer ki kapav rant fasilman dan ledikasion, sa, dan enn klas, ou ena ou tablet, ou phablet, ou laptop, ou gagn akse sinpleman a ou klas, Form 3, 2, wi, gete ki program. Nou kapav informatiz. Nou kapav informatiz trouve, kone ki zour li pa, tou le lindi pa vini, tou le mardi li pa fer devwar, koumsa ou gagn database le pli, Nou kapav fer li, nou kapav fer li an de parti, manielman e osi informatik. Me fode pa touzour la, wi. Mo kontan sa premie parti, bizin maniel, bizin sa kote papie la, sa kote papie la, li inportan. Exakteman. Informatize konpletman, li inposib. Li inposib, li inposib. Bizin ena sa kote paperwork la ki anpes, koumadir, anpiet lor zafer, koumadir, tro informatize. Li pa agreab. Donk, dikou, par exanp, ena kolez, ena lekol primer, kan zanfan la absan, avoy enn SMS. Paran la fini kone, li absan. Paran deza kone, kapav pa okouran osi. Donk, informatiz le tou, li pa enn problem. Me o nivo lopital, mo panse, wi, bizin fer li. Kifer? Enn pasian vini, dokter pa konn li, li. Dokter kapav, li fek rant travay, pasian ti pe gagn zafer avek enn dokter pandan 10 an, dokter la pran retret, ena enn lot dimoun ki bizin gagn sa dosie la. Donk, letan li get lor sistem, li pe trouv, ah, ena sa, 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 ok, ena problem, li kapav kone kot li'nn arive. Me osi poz lakestion, ena dimoun pas dan dispanser lindi, zot pa santi bien, zot al lopital mardi ou merkredi. Zot gagn mem, mem sign. Sa, se sa problem la. Wi, se sa. Bizin enn, donk, lor la, tou fini konfirme. Tou seki inn fer, mo'nn donn tan pasian tel medsin. Me kan mo'nn koz le e-health, hein, deziem sa, nou pran dosie 2 an de sela. E si ou gagn kanser, enn kanser pa an 2 an, sa. Non. Mwa, mo ena bann blesir, mo fer aksidan motosiklet, mo bizin rakonte kisannla ki'nn fer loperasion. Mo pa kone kisannla ki'nn fer. Mo kapav rapel le dokter ki'nn tret mwa, mo pa kone ki anestezis, ki sirizien. Mo dir, tel lane, mo'nn fer sa, bann-la inn koriz mwa sa, mo'nn blese, bann-la inn fer sesi, fer sela. Mo pena nanye dan mo dosie la. Mo dosie. Se enn zafer ki pran letan pou met an plas. Me nou oblize fer li. Nou bizin met antesedan di pasian depi le komansman ziska kot li'nn arive. Si pou dir 2 an, met enn sistem, li vre, ou pe dir mwa, lor ki pou gard sa, li pa tro lour, li pou lour, Pou bizin gard li kelkepar. Pou bizin. Wi, dizon, nou, trwa kar Morisien, dan lapopilasion, dan so zeneralite, diabet, lagout, tousa bann dosie inpe sinp. Me kan nou ena bann fraktir, kan nou ena enn kanser, kan nou ena tou sa bann maladi ase inportan la, pa enn file 2 an ki pou donn nou rezilta dan sa. Non, se enn file plis ki 10 an, plis ki 15 an, depandan konbien lane pasian la avek sa maladi la. Pou bizin gard li. Me le randevou, li pa tou le semenn, tou le mwa. Mo kone sertin pasian diabetik, zot randevou sak 5 mwa dan dispanser, sak 5 mwa. Wi, donk, li de fwa par lane. 6 mwa, mo kapav dir. 6 mwa. 6 mwa. Vwala, sertin 5 mwa, mo kone sertin 6 mwa, depandan de lagravite. Eski diabet la kontrole, parey kouma pou lizie, ena dimoun ena katarak. Nou trouve le minis inn dir ena 1000 dimoun ki pe atann depi lopital Moka pou fer, la li pe fer enn nouvo servis o SAJ Hospital pou fer bann la. Pou bizin, mintnan, eski pou kapav fer enn dimoun kontigne atann a se pwin la? Ouswa bizin fer enn sakrifis o nivo finansie, nou aksepte, nou pena le nonb de personel, nou pena le nonb de sal pou kapav fer sa bann loperasion la, anou les le prive oper sertin dimoun. Non, me se sa ki nou anvi, inn avoy sa bann dimoun ki ena bann difikilte de okiler la, li anvi koup sa, li dir, non, bizin retourn lopital, alor ki Moka ti kapav fer sa dan le servis prive. Parski parfwa, mwa, mo ena bann paran ki gagn katarak, mi dir, be, fer koumanse la, be, atann ankor, li pa pou kapav, parski pa kapav intervenir a ninport ki moman. Bizin ariv enn sertenn matirite. Wi. Konpran ki te matirite la. Me parfwa, bann la bizin ki maladi la bien deklare, lerla pran kont. Wi. Me mo pa, pou bizin fer li. Pou bizin avoy li pou diminie, kouma dir, parski ena dimoun kapav dir, be, enn lizie sa. Sak lizie ena so linportans. 50 poursan, sa lizie la, li sanz lavi enn dimoun. Donk, nou pa kapav dir, ayo, li pa inportan, li pa sesi. Pou bizin. Ah, mo ena de korek sa, ka roul ar enn, mo pe zize, mo roul ar enn korek. Pou bizin avoy sertin dan le prive. Pa pou kapav aksepte sa. Eski se bann size ki ou aborde avek ou bann zenn? Lavi apre lekol, lavi dan lamaladi. Fasil sa. Bien, zenn pe zwe foutbol, bon, arive, inn kas enn lipie, se pa ki zafer, me prepar zot pou sa bann eseans la. Parski se bann eseans ki pou vini, sa. Wi, souvan nou koz avek zot, bann profeser, mwa de mo kote, parfwa, mo koz avek zot. Meton enn profeser pa'nn vini, mo pe ranplase dan enn sal de klas. Mo koz, talking, mo koz avek zot, mo koz avek zot. Zot bizin rann zot kont de lavi, zot bizin realis. Pa dir kan mo pou atann 18 an, ah, aster mo pou koumans vinn responsab. Non, se mintnan mem. Biensir, enn zanfan de 12 an, 13 an, li pena sa matirite otan. Sertin ena li, kan nou ekout zot fason koze, poz zot kestion, me nou bizin, kouma dir, fer bann zenn la konsian de larealite ki pe atann zot, res an bonn sante. Lavi pa pou roz touletan, pou ena bann difikilte, me li form parti lavi, kot to bizin aksepte, to bizin for mantalman e swiv enn bon semin pou evit bann problem, pou to kapav vinn enn meyer sitwayin posib, ki vinn enn dimoun respektab dan lasosiete, ki respekte lezot e ki se fer respekte osi. Si nou pa respekte noumem, be, gran personn pa pou respekte nou. Se se bel parol, Jonathan Evenou, mersi boukou. Bonn ane 2025. Mersi Jean-Claude Leroy, bonn ane 2025 a vous aussi. E mo espere Lil Moris pou sorti gagnan dan sa, avek sa gouvernman ki la la, e ki bann Morisien realize ki, be, tou pa gagn lor enn plato, nou bizin fer zefor osi. Tou pa depann lor enn gouvernman, depann lor nou osi.